Апрокуратура аусзуҩцәа рнапынҵа хадақәа ируакуп азакәан анагӡашьа ахылаԥшра аҭара. Иҳаҩсыз ашықәс азы ари аус аганахьала иҟарҵаз маҷым. В 2016 году выявлено более 300 нарушений законодательства. В целях установления выявленных нарушений внесено 98 представлений, по результатам рассмотрения которых 15 лиц привлечено к дисциплинарной ответственности. В рамках надзора за нормативно-правовыми актами органов местного управления принесено 92 протеста. К административной ответственности привлечено 114 лиц. В суды направлено 17 исковых заявлений. 134 лица предостережено о недопустимости нарушений законодательства. По семи материалам прокурорских проверок возбуждены уголовные дела. Мерами прокурорского реагирования бюджетной системе, организациями и предприятиями возмещено более 49 миллионов рублей. Гьаргь Аршба убасгьы инарҭбаан далацәажәеит аҭакԥхықәратә маҵзурақәа ирхагылоу рганахьала апрокуратура иҟанаҵаз агәҽанҵарақәа ртәы. Апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ иазгәеиҭеит иҳаҩсыз ашықәс азы 500-ҩык инареиҳаны рашшыԥхьыӡқәеи рарзаҳалқәеи ишрыхәаԥшыз, дара ирыхәҭаз аҭак ҟаҵан. Ажәахәҟаҵаҩ ҷыдала дазааҭгылеит Аԥсны ауаажәларра рыҩныҵҟа анырра ӷәӷәа змаз ацәгьоурақәа рзы аусҭҵаарақәа шымҩаԥгаз атәы. В отношении Квициния, Бигвава, Гопия, Хмаил, Цвижба, которые приговором от 28 октября 2016 года признаны в похищении и убийстве гражданина Российской Федерации Сергея Климантовича и Оксаны Скоредовой. Все указанные лица приговорены к длительным срокам наказания. Однако данный приговор был обжалован в кассационном порядке защитой и осужденными, и определением кассационной коллегии по уголовным делам Верховного суда от 16 февраля текущего года вышеуказанный приговор отменен, а уголовное дело направлено на новое судебное разбирательство со стадии подготовки судебного заседания. 2.03 текущего года по результатам изучения мотивировочной части определения Верховного суда Республики Абхазия генеральным прокурором внесено надзорное представление в Президиум Верховного суда Республики Абхазия. Аԥсны апрокурор хада ихаҭыԥуаҩ Ешсо Какалиа иқәгылараҿ имӡеит апрокуратура аусзуҩцәа рганахьала ацәгьоурақәа ашәҟәы рҭамгалара, даҽакала иуҳәозар, рыҵәахра афактқәа аҭыԥ шрымоу. Работу ослабили. Дошло до того, что руководство Министерства внутренних дел направляет нам факты укрытых преступлений. Такие материалы у нас есть. Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Зураб Агәмаа дазааҭгылеит апрокуратура аусзуҩцәеи дареи русура аимадара зеиԥшроу атәы. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кәабахиа иҳәеит ацәгьоурақәа рыҵәахра апрактика аҟәыҵра аҭахны ишыҟоу, избанзар ара иҟало зегьы ирдыруеит, убри анаҩсгьы ас еиԥш ахымҩаԥгашьа апрокуратура аҳаҭыр ланарҟәуеит. Моя принципиальная позиция и просьба к вам, прокурорским работникам: нельзя ни в коем случае никакое преступление скрывать. Это соучастие в преступлении. Аслан Кәабахиа ажәалагала ҟаиҵеит апрокуратура хада аҟны иаԥҵазарц аусҭҵааҩцәа рзанааҭдырра ашьҭыхразы аинститут. Уи акыр ицхыраагӡахон иҭырҵаауа аусқәа рхаҭабзиара аиӷьтәраҿы. Аминистр иҳәеит аҵыхәтәантәи аамҭазы анаркотикатә маҭәашьарқәа зҭиуа раанкыларазы амилициа аусзуҩцәа ирылдыршахьоу шмаҷым, ари аус ҳаԥхьаҟагьы ишацҵахо. Мышқәак раԥхьа иаанкылаз ҩыџьа аҳәса ирымрыхит 48 грамм аметадон. Ари ахыԥхьаӡара анаркотикатә маҭәашьарқәа здызкыло 1000-ҩык ирызхон. Аминистр апрокуратура аусзуҩцәа рышҟа ааԥхьара ҟаиҵеит атәылауаҩ шәҟәы ҿыцқәа ауааԥсыра рыҭараан азакәан еилагара ҟамлартә еиԥш ари аус ахылаԥшра дырӷәӷәарц. Аԥсны апрокурор хада Зураб Ачба иқәгылараҿ иазгәеиҭеит апрокуратура аусзуҩцәа ирылшаз шмаҷым, аха ҳаԥхьаҟа иҟаҵатәугьы шырацәоу. Ҷыдала дазааҭгылеит Жәлар Реизарахь адепутатцәа ралхра иацу аусқәа рцашьа ахылаԥшра шырӷәӷәоу азакәан еилагара ҟамларц азы. Сегодня у нас идет предвыборная кампания. Мы вышли на финишную прямую. Обратить внимание всех прокуроров, что мы должны эту выборную кампанию провести так, чтобы нам не было стыдно за то, кого мы выбираем, в том плане, что за соблюдением законодательства в выборах, я имею в виду. И эта работа у нас ведется. Еженедельно мы собираем отчеты всех КОРР прокуроров. Все это потом направляем в аппарат президента. Принимаются решения, которые потом систематизируются, и работа в этом направлении только усиливается. Аколлегиа аилатәара аихшьаалақәа рыла ирыдыркылаз ақәҵараҿ иарбоуп апрокуратура аусура аиӷьтәразы ахырхарҭақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.